ba sotho lo ngwana masopa e tloga ntse ka go di be ene hantle ka mona re simolla re ya go kae ara ka Roma o re simolla re ya ka Roma ha ngwana masopa ha ile mona o tshwano e re go be jwalo re go tla ka sefua fa o tla ka sefua fa se ngwana masopa hey bana o tla ka sefua fa se ngwana masopa ha etsa tjena bana ka hopola motho a bitswa motsitsile o teng ka ga kinswe ka mona wa re hisa ke moitsukudi ora ha o le tjena he ha o ka thungwa masopa ha o tla ka sefua fa se o go bile se duma ntate o la ka kale bana o fitle ngwana masopa ke sefua fa se e re ai ngwana masopa ha sa ile kwana ke tle go hopotsa ka mona ka Roma ka mo a mathelang ka teng na o mathela kae mo a mathelang ngwana teng mahaisong ke tabeng ya mosadi ya belelwang a kharile ke maro a go tletlele lokisa ntle ngwana masopa ke re lokisa ntle re se go fumana meeting e re rona hantle re be hantle tabena re itwa hantle ke tlona ngwana masopa swata o tlile lena ke tlile o tlile mang le mosadi a go re fela ngwana masopa mme a tla ka tshwara hanyane fela tle ka kamera o ra ya le shumetle go khutela go yena ka kwalla ka mo nna ka tla khutela go wena re tle re khutlela go yena ngwana masopa o jona ke ya bona re jona tla morena le yena taba tsa rona tle di tsamae hantle ka nngwa ena e re nke nomoro ndate tswedipe re tle re mathe ka lebelo le leholo re tle nomoro ya bobedi ntate nomoro ya bobedi ke re kena ka sekolo se solo sa ka sekolo sa Rotary Polytechnic ka ma a ke re kena ka sekolo sa Rotary Polytechnic ka mo nomoro ya bobedi mamedi wa Africa FM ha tshwa jwalo ke a tshepa re ka ne tihle taba tsa bona di eme mo re tleng re hloka gore di eme gona teng di mo hloka go yana a teng sekolo sa Rotary Polytechnic se re se tla hlomamisa go sana le go thodi mohato se iso ene hlogo ya sekolo seo go latela molao wa thuto e phameng wa selemo sa tse pedi le memitso e mene kgaolo ya mashome a mabedi nngwe ka masakaneng e reng sekolo se seng le se seng sa thuto e phameng se lebelletswe go kgetha kapa go thonya hloho e leng ho tsebahalang ka chancellor re tlo ka jwanong le mme Maleshwane Mosakeng Lepota o di maditaba tsena mamedi wa mo Africa FM mme na kwa rona e sebile le metsotso e tseletseng pele re fitla go reng ya leshome re tswela hagweng la ditaba ke a go bona Mpho Theko le yena o re kgomo tseo mo taung ke motlatsi le yena ke a mmona ka mono o wa madume ka mo Africa Radio Television me ha iso ke bone ba ntseng ba diteng ga je tla tlhela go tletsela ena re le mmogo phamise matsong ba teng mo re tlhele go tle go re tsamaisa ka tsela ena mmogo ya pheletsong ya nna ne lena mona ba sopa swata o se o gotlile ke ka se ke be ke taba mamedi wa Africa FM go sekolo se sekolo sa go Rotary Polytechnic se tla hlomamisa go sana go thodi mahato se iso e le hlo ya sekolo re tla tla go ke go hantle tlhakisetso le tlhalosetso tsena mme re tlobisana jalo le mme Maleshwane Mosakeng Lepota mme re wa mela nna ne ngwana tsitsa mo Africa FM ya o se tsena di mediseba mamedi ba mo Africa FM mo se mo ba mamedi ka tsona ka re wa mona mme ha o se o tshilo jwalo ke bona taba golo e re tle re batlang go ikhusisa ina chancellor kapa ya hlo ya sekolo e go utlwa ka ntse tlo kgetha ke tlo hlomamisa go sana le go thodi mahato se iso o ma re batla go bona bo emo bona go hlotse ka bo emo bona mosotho mo le ma utlwisise tabena bo emo bona bo a bofuang o re na ka nete o hlalosetse bona na ke eng o bu etsa eng ya le ba tshene senda be se Somo ya sekolo metse kapa chancellor ke boemo bo ka hare ho setsi thuto e phameng e leng bona bo e leng tlhogo ya tsa thuto ka hare ho sekolo se jwalo e le hore chancellor ke yena yo e bang yena ka hodimo ka hare ho sekolo ya hae ntate la kgora o mo kopile ke hore o jara mahetleng a hae dikarabello mmoho le seriti sa sekolo seo a se etseng
Ee. Ka ho jwalo ke bolela hore moo sekolo jwale o ka fumanang hore se hloka dithuto teng, se hloka mehlodi hore se phele jwalo ka ha ho le ka tsela e jwalo. Re sebedisa yena Chancellor e le yena motho yo re kokotang ka yena mamating ao ha e ne ba re ne re sena le yena re ne re ba sitwa ho atleha ho kena ho ona. E le hore re sebedisa boemo ba hae, re sebedisa sekgahleho sa hae e le hore jarela seriti sa sekolo ntate. Ee. O boetse hape ntate ke yena hlooho ya lekgotla la tsamaiso ya sekolo e bitswang ka hore ke governing council. Mme a ka dula a okamela ditjheho le ha e ke ya ba na dinako tsohle ya ditjheho tsa lekgotla le leng la tsamaiso. Hangata o tla fumana hore o dula fela lekgotla la pele ha lekgotlana le jwalo le dula. Chancellor e meng ya mesebetsi ya hae ntate ke ho aba mangolo a thuto nakong ya dikapeso ena eo re e etsang selemo le selemo. Ho abela mabulane mangolo. Ee. Hape ke o ntso batla o amana le ona ke hore o aba a boiphihlelo mafapheng a itseng ho batho ba ka ba hlawang ka hare ho setjhaba e le batho ba o kopa a botse mafapheng a itseng. Tsena tseo di tsebang ka hore ke honorary certificate. Ya Chancellor ke ho etella pele mekete e meholo ya sekolo. E le hore ka bokgutshwanyane ntate bo boholo Chancellor ke seriti ke boemo bo re reng ke sefahleho sa sekolo seo re rekisang sekolo sena se ka Lekgotla Polytechnic boemong bona bo re buang ka Lekgotla Polytechnic ntate moo re rekisang lebitso la sekolo jwale re sebedisa yena e le yena sefahleho sa sekolo se jwalo. Ee. Ntate. Taba ena e re tlisa boemong ba hore molao ona e le buang ka ona wa thuto e phahameng wa selemo sa 2024 kgaolo ya 21 ka masakaneng e re sekolo se seng sa thuto e phahameng se lebelletse go se kgetha kapa ho thonya hloho ya sona. Ke le ka ho sheba dilemo na se di kae haeba re bua tjena e le ke tse 2025 ke eng hore nkile nako e telele ha kale hore e be le setilo hore e be le ile la kgetha mookamedi kapa hloho ya sekolo nako e kale. Ke a leboha ntate Shathe ka potso eo. Ke a kgolwa ntate sekolo sa Lekgotla Polytechnic ka nako e telele haholo se ile sa hloka mookamedi eo re ka reng ke mookamedi wa dinako tsohle. Se ile sa sebetsa ka nako e telele ka baokamedi ba ntse ba tshwere mokete. Mme ke a kgolwa ntate ke belaela hore ke nngwe ya mabaka a ileng a etsa hore ka baka la hore jwale ho hlokahale hore ebe ho na le botsamaisi ba sekolo bo tsitsitseng ditaba tsena di la nna tsa batla di salla morao. Empa ke tle ke bontshe ntate hore dilemong tse ka bang tharo tse fetileng re ila nna ra leka hore re be le Chancellor. Empa botshelo ka nako eno re neng re mo shebile ile ya re ha re sentse re hlophisetsa hore jwale re tla mo beha ya ba ha ba ditaba tsa bophelo tse ile tsa etsala tse ileng tsa qetella di fetisitse hore re tswele pele ka tlhomamiso eno. Chancellor ke motho eo ntate ka hare ho sekolo le ka hare ho setjhaba ha o ka wa sheba le dikolo tsena tse ding tse phahameng tse seng di na le Chancellor e leng motho ya kgetha motho wa boemo ka hare ho setjhaba. Re kgetha motho eo re ka gareng mo tla tseba hore a be le tshusumetso e itseng ditabeng tse itseng tsa bohlokwa tse ka fihlang ka kgaho ya sekolo seo a se etelletseng pele. Mme ntate ho ile ha ba boimanyana ho rona hore ebe eo re neng re mo shebile ka nako eno ile re ile ra sitwa hore re mo behe mo fihlelletse jwale re fihlile mona moo ileng ya ha re sheba ya ba re a ile hantle motho eo re neng re mo hloka ke ena e shebile nalane ya sekolo sa Lekgotla Polytechnic ntate hore ke sekolo se theuweng ho hlaha metsong ya borena.
jalo ka ha o hlokomela Legotsholi Polytechnic e bitswa Legotsholi tsena hobane e ile ya thewa ke Morena Mokena Legotsholi dilemong tsena tse 170 mme le hona jwale tsena ha se ntse se tsela ho ba mosebetsi o monyenyane e tla tla ba mosebetsi wa boemo bo boholo o tla tsothiswa e batho ba boemo bo phahameng ka hare hona ha ena ya Lesotho ntate bo re tla thaba haholo hore re be nona le teng ho tla le ke tsa le bona o tla bona hana hane e phethwa ka hare ho sekolo seno sa Legotsholi Polytechnic. Me a ke tseba e bona le ntlango ka reng sa le semorao nna ke utlwa ka o di beile ka nnete kana di utlwa o di beile ha ke tseba e bona le tabe sa le semorao ngwana Masopa sebata o please kana di ke go tsofetse ntlela o ka re hona le tabe sa le semorao he mme o ka re a tshi ka di rela ka yona re arwane ya senda be ke tshwanetse ke ya gola ke hore fela re bohele hore re ntse re o tlelle ditaba mo di bonahalang ka re ditaba ka tshirikano ka mohlomong ho utlwisisi hantle ya gola tshobadiso ya mpotso ke le ba go le tsala gale haholo selemong sa 1990 mo jale le Basotho ba bangata ka ba sa ka ba le monyetla wa hore ba e bona ka ba semba sa e hopole hantle mme ka nnete ha ile monate selemo ya sama feta tse sentse se re fa tla ba hore re tlo hlakisa le ho tlolla ditaba mo di ka ba ka tshirikano teng ka hare sa Sotho ka nnete re a le bohanda empa ka ne ha re bontsha ntate hore mokete o jalo ka hare tla be re ba go sana le go tshwedi e le motho wa setšhaba o buletse ntate ba ke go Basotho ba ka ba le gona le tsileno go tla ke tseka le bona ne tshepo ya rona ke gore e di gomo di tla ba telletsa tsileno tseo re tla di fumana go hlaga hona ho Afrika ntate hore re tlo tla re ke tseka le Basotho tse re etsa le memo le go tsala tsonda tse ke le gona le tsatsi leno ho tlotlisa mokete o wa gona o mogolo o tla matsana na le ka hare ho sekolo ke le buile o menahane mme ke le buile o menahane hey mamedi wa Africa FM re ha o le tjena ke ba iso ke tle ke re fitele pele ngwana Masopa empa re lokela hore re hlae ka mane ka marakeng pele ha re se ba me re tla go tla ka marakeng ka mono he ke na se paro tla go tla o tshome itwa rona se re hloletse ka duba di hlaba ka mane ka ntong se le ka o ka goma ke tla etsa wa a o jwa ngwana Masopa ha o jwa ngwana Masopa natle ke tsoka lena la galo natle ke tsoka lena la galo re ke bone ntse tsa di tsa banyole a di tsa madi tsa jena ba iso tle hlokomela gore hle marandrang a sugudisa Africa Radio Television re tsa mantse re hlane ne re nyamela a re sa tseba jwana a re sa tseba tla bona fela o rena o hlengwe itsanang keng tla bona fela o rena o itsanang keng ha re ntse re tswela pele nna ke tla ka marakeng ka mona ke tla ka marakeng ka mona ke tla gutla selemo ke sa 2025 mme mang kapa mang o lakatsa ho bona phetse hantle mme jwale he tseba ka Pula Madiboho Omega Oil ke pheta ke re tseba ka Pula Madiboho Omega Oil ena ke pheko e kgethileng ya lefula pelo le phallo ya madi Pula Madiboho Omega Oil e beya tswekere taolong e phekola lehlaba e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress e fedisa mokgathala e fana ka boroko e hlatswa pelo e hlwekisa diphio le senya a thiano le serame le teng e bapale ya maobane e teng thusa bakeng sa sebete bothata ka mpeng ho seng kwaneng hantle moriana ona o matlafatsa mmele le masapo o tsosolosa sesole sa mmele mokgwa wa tshebediso o
o no gaba 15 minutes pele o jwa tsa hoseng jwale tseba hore moriana wa Pula Madiboho Omega Oil o tla ifumana hohle ka rona ya Lesotho mme bakeng sa ntle ka botlalo kapa hona o kenya order ya ho ka letsa ba rona ba tla bontsha 64001568 jwale he Basotho ba heso ha re ne Pula Madiboho Omega Oil e le hona hore le re phetse hantle mmeleng. Mosotho o hlepa chemical se ke go tla ilomantse bebele re na le chemical tse latelang ke chemical e bana ditlamatlama e sa di kgetheng mo o sa di hlokeng e chemical e bolayang dikokonyana tse ntsho ka matlong dijalong dirapeng chemical e bolayang maphelo e chemical e botetsang mantle ka matlwaneng ke chemical ya lehola la poone le mabele masimong o ka di reka ka bo nngwe kapa ka bongata o lo rekisa bakeng sa tlhakisetso o ka letsetsa nomoro ya 64 ha o letho 1234 64 ha o letho 1234 ke Hlepe Chemicals. How long, Africa, how long, Hlepe, how long? By so, re bela here khutlela a timeng ya rona. Re bela khutlela tabeng tsa rona hape. Ngwana Masupa? Bata. O se o gutlile. Ke se ke le ka goma go bua tje. Mosadi a belelwang a khalile ke maro mahlako botjhabela wa Roma ha ke a goloko Masiru o re bothata bona bo mo hlaetse a lentlwaneng ya ba o se o hana ha ema a utlwa mahlaba ha morao a tla itshihlolla kana bolela beke ena mosadi ena o re o ile a tshaba ho tlala taba ena a kwa ke re bua le ena mmamedi ke utlwe ditaba tsena ngwana Masupa Ma botjhabela ga wa mala dino khutela tsonya go raka je. Anga A go re se gona hantle na go etsa itse eng o tla itshisolela ka ntlwaneng. ndakala nitsi ke ne ke tshwere ke mane ona le mojana le ona na wa nyoko ke tshwere ke nyoko jwale ya baneng ya le toilet bukwa ko le ke thoda le ke na go go tshisa jwa ka ke le go ya le go tshisa jwale la ke ke mo annete ke ka question se ke sa le se go pa bu o so hana ha ke so hana ha ke ha bo eme hantle kene hantle ya mona o ya o hlakile jwale he o go re fe gona ho etsalang o la etsala jwang ya ka tshware A go fetofetola sebaka hata mo. ndade Ora bole o hlaki hang. ya ka tshware le ha ke fika ka nyamo ke mona mo ke go hanala se ke mona mo ngwana mala tele sa a sa jwale le ha ke fika ka tlotla tsetse ya ba ke tsaba tsetse hobane ke ke go twa phale ha ke ka tsaba le mo shudi A go so go wetse bona no ta ben de ta ha la ke bothata bo